Амматааҕы дьарыктаах буолуу киинэ 1991 сыллаахха тэриллэн үлэлиэҕиттэн үтүө үгэскэ кубулутан нэһилиэнньэҕэ оскуола оҕолоругар үлэ дьаарбаҥкатын аһаҕас аан күннэрин тэрийэр. Бу күннэргэ киин тэриллэн үлэлээбитэ 25 сылыгар анаан Дьокуускайтан, Чурапчыттан, Томпоттон үөрэх кииннэрэ кыттыылаах үлэ дьаарбаҥкатын тэрийдэ сиһилии Илья Станиславская сюжетыгар. Сөптөөх үлэ миэстэтин булунуу урукку сылларга билиҥҥи да кэмҥэ нэһилиэнньэ сүрүн кыһалҕатынан буолар. Бу ыарахан балаһыанньаны туоратарга дойду үрдүнэн 1991 сыллаахха Российскай Федерацияҕа нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун хааччыйыы сокуонугар олоҕуран, үлэлээх буолуу государственнай сулууспалара тэриллибиттэрэ. Бу сыл Саха сирин бары кэриэтэ муннуктарыгар, ол иһигэр Амма улууһугар маннык сулууспа үлэтин саҕалаабыт. Үлэ-хамнас өссө күүһүрбүт. Уруккутааҕар бу Марфа Егоровна салайааччылаах коллектив билигин өссө үчүгэйдик үлэлии сылдьар буолбут. 25 сыл устата дьарыктаах буолуу киинэ үлэтэ суохтары дьарыктаан, общественнай үлэҕэ тардан, бэйэлэрин дьыалаларын тэринэллэригэр үбүнэн, оскуола оҕолоругар сайыҥҥы үлэлэригэр хамнаска көмөнү оҥорон, онтон да атын туһааннаах үлэлэри ыытан кэллэ. Бу 25 сыл устата 36 тыһыынча 160 киһи кэлэн государственнай услуганы ыллылар. Олортон баллаҕана үлэни 18 тыһыынчаттан тахса киһитэ буолбута. Бу иһигэр бааллар инбэлииттэр. Үбүлүөй күнүн чэрчитинэн нэһилиэнньэҕэ үлэ дьаарбаҥката тэрилиннэ. Дьаарбаҥкаҕа үөрэх тэрилтэлэрэ кыттан, ханнык идэҕэ үөрэтэллэрин билиһиннэрдилэр. Биһи техникуммутугар 11 класс кэнниттэн аттестат орто баалынан көрөн ылабыт, доруобуйаларынан эппиэттиир оҕолору. Киин 25 сыллаах үбүлүөйүнэн эҕэрдэ эгэлгэтин анаатылар, итиэннэ бастыҥ үлэлээхтэргэ наҕараадалары туттардылар. Лия Станиславская, Михаил Устинов, Михаил Мшанов, Саха телевидениетэ, Амма.